Hai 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 cat lovers, kali ini kita akan membahas tentang berbagai macam jenis-jenis kucing yang ada di dunia. Di posisi pertama ada kucing domestik atau kucing kampung. Kucing domestik mungkin menjadi kucing yang paling banyak ditemukan di dunia nih guys, karena emang jumlahnya itu cukup banyak. Dan biasanya kucing domestik itu dikenal dengan sebutan kucing kampung. Kucing domestik merupakan kucing yang sangat mudah untuk dirawat, karena tidak memerlukan perawatan yang khusus gitu loh guys, kayak kucing-kucing ras yang lainnya. Jadi kamu nggak perlu repot kalau misalnya kamu mau memelihara kucing domestik. Jenis